Mak, barundiang kito saketek. Tapi sungguah pun Mak Datuak surang tasabuik namo taimbau gala, sarapek e ateh sagalo angku niniak mamak, imam jo katik, pusako jo sumando, gadang jo ketek, tuo jo mudo. Umumnyo sagalo nan hadir di rumah nan ko. Baa kini, dek karano hari lah barembang malam, barubuang mato ampia mangantuak, elok diansua-ansua bagai samuik dayuang-dayuang bak salindik supayo kato nak baansua. Baa rupo e dek ambo, ateh silang nan bapangka, ateh karakok nan bajunjuang. Ado nan takana di hati, takilan di mato, tacito di pikiran. Andak manampuah jalan nan luruih, andak manyambuik kato nan bana. Aso buliah kaduo balun, tabilang sampai dulu, Mak.